Rosarii Beate Marie Virginis Mysteria Doloris. Deus in adiutorium meum intende. Domine adonandum et Christina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Rósakransbænin. Í nafni föðurins, sonarins og hins heilaga anda. Amen. Ég trúi á Guð föður almáttugan, skapara himins og jarðar, og á Jesum Krist hans einkason, drottinn vorn, sem getinn af heilugum anda, fættur af Maríu mei, leið undir valdi Pontiusar Pilatusar, var krossfestur, dáinn og grafinn, stía niður til heljar, reis á þriðja degi aftur upp frá dauðum, stía upp til himna, situr við hægri hönd Guðs föður almáttugs og mun þaðan koma að dæma lífendur og dauða. Ég trúi á heilagan anda, heilaga kaþólska kirkju, samfélag heilagra, fyrirgefningu syndanna, upprisu holdsins og eilíft líf. Amen. Fægir var, til sem erst í himnunum. Hægilegt veri nántótt, komur og ekki tótt. Vere vilje tøyn som i himle så a gjør. Gjev okken i det okkara daglige brei, og fyre gjev okken synder okkara, så som vid æsne fyre gjev a tøymon og i møte okken synda. Og løy okken ikkje i frøstingar, men frels okken fra til ytla, til jeg tøyt i rujtje, valdi og høyren, om allar æver. Amen. Heil sért þú, Maria, full náðar. Drottin með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottin með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottin með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Dýð sé föðurnum og sininum og hinum heilaga anda, svo sem var í öndverðu, er enn og verður ávallt og aldir alda. Amen. Primo mysterium, Jesus in horto Gethsemane orat. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, komi þitt ríki, verði þinn vilji, svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð, og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Og eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottin með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna, og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottin með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottin með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottin með þér.
Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Dýð sé föðurnum og syninum og hinum heilaga anda. Svo sem var í öndverðu, er enn og verður ávallt og aldir alda. Amen. Ástkæri Jesús, fyrirgef þú oss syndir vorar, forða oss frá logum heljar, leið allar sálir til himna, sérstaklega þær sem þurfa mest á miskun þinni að halda. Amen. Sekundum mysterium, Jesus flagellis ceditur. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, komi þitt ríki, verði þinn vilji, svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð, og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Og eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen.
Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Dýrð sé föðurnum og syninum og hinum heilaga anda. Svo sem var í öndverðu, er enn og verður ávallt og aldir alda. Amen. Ástkæri Jesús, fyrirgef þú oss syndir vorar, forða oss frá logum heljar, leið allar sálir til himna, sérstaklega þær sem þurfa mest á miskun þinni að halda. Amen. Terzi mysterium, Jesus pinis coronator. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, komi þitt ríki, verði þinn vilji, svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Og eigi leið þú oss í freistni heldur frelsa oss frá illu. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum,
nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Dýð sé föðurnum og syninum og hinum heilaga anda, svo sem var í öndverðu, er enn og verður ávallt og aldir alda. Amen. Ástkæri Jésús, fyrirgef þú oss syndir vorar, forða oss frá logum heljar, leið allar sálir til himna, sérstaklega þær sem þurfa mest á miskun þinni að halda. Amen. Kvartum mysterium, Jesus cruce onaratus calvarie locum adit. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, komi þitt ríki, verði þinn vilji, svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Og eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jésús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér.
Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Dýð sé föðurnum og sininum og hinum heilaga anda. Svo sem var í öndverðu, enn og verður ávallt og aldir alda. Amen. Ástkæri Jesús, fyrirgef þú oss syndir vorar, forða oss frá logum heljar, leið allar sálir til himna, sérstaklega þær sem þurfa mest á miskun þinni að halda. Amen. Quinto mysterium, Jesus in cruce mortuum. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, komi þitt ríki, verði þinn vilji, svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Og eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Heil sért þú, María, full náðar. Drottinn með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilaga María, Guðs móðir, byð þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen.
dýð sé föðurnum og sininum og hinum heilaga anda. Svo sem var í öndverðu, enn og verður ávallt og aldir alda. Amen. Ástkæri Jesús, fyrirgef þú oss syndir vorar, forða oss frá logum heljar, leið allar sálir til himna, sérstaklega þær sem þurfa mest á miskun þinni að halda. Amen. Heil sért þú drottning, móðir miskunarinnar, lífs yndi og von vor, heil sért þú. Til þín hrópum vér, útlæg börn Evu. Til þín andvörpum vér, stynjandi og grátandi í þessum táradal. Talsmaður vor, lít þú miskunaríkum augum þínum til vor og sýn þú oss eftir þennan útlegðar tíma, Jesú, hinn blessaða ávöxt lífstíns, milda, ástríka og ljúfa María mei. Byð þú fyrir oss, heilaga Guðsmóðir, svo vér verðum makleg fyrirheita Krists. Amen. Í nafni föðurins, sonarins og hins heilaga anda. Amen.